Parang si Jose ah. Kausapin mo daw si Tito Gepet. Kausapin mo daw, dali. Ingay. Ingay. Ito ko daw si ano. Talk mo daw si Mami. Ay, what? Dirty? Kausapin mo daw si Tito Gepet. Nasaan daw yung Mingming? Call mo daw yung Mingming. Call mo daw yung Mingming. Parang kasi Jose pag nag-i-English. Call mo daw yung Mingming. Tawag may. Yung koko, pag umikoko. Indog. Ano tawag may? Parang puso lang ah. Parang puso ano ah. Wag. Call mo daw yung Mingming. Call mo daw yung Mingming, be. May ilang mga yung miss at ano, maano-ano yung katawan. Talent, nabalat na. Ah, dami.